Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq uqmov ngaq-anr bi jawr lar. Uvlanr lar, huiqdui dui nawq-euq baoq nae jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, Miqyaer-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf lafkhoer ngar noeqtmq khar za-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Ngaq-anr kakhof-eu jeq hawr-eu, ngaq-euq myavpyawq narmaer Miqyaer lafkhoer jav-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq hawr-eu, ngaq-euq zifduq logur mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, Miqyaer-anr aqmyanluf ghoe-awq. Nawmaf-euq shaqzanq dawqtawvluf aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Aqyawf-aq, aqdui-euq ghoeduq mae. Baoq aer-eu jeq-aq, aqyawf-euq ma laer Miqyaer aer gar, ngar ghawqmya pov yagaq haw-euq ma. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqtsaevler laer aer gar, ngar yagaq haw-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer, nawr lafsawq bifnaeq-awq. Yeqsur lafkhoer saqlaq navma, nuima saqlaq, nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Jeqzaq laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-euq yawsanr hawr-eu saflar paw puqhaw mawrhaw-euq jeq-eu garkawv mae. Miqyaer-euq yawsanr yawqghaq yawq-anr bifcaf ghae-eu heu aqjox-aer nya laer narhaq sher. Maeqhu paw Jarlif yawshuif-eu jir-anr guiqlanq saflar paw pyeuflar mae laer aertaq-euq tiqjeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya-euq nar, yawqha-euq gharduq bijeq khmq taq-eu laer taef-aer maqngeur-a. Aqcawq-anr khawf bi bifcaf ghae-eu gharduq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqcawq-anr aqjox-aer bifcaf ghaenya la laer aer nar, tsaqtsov-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq naeq-aer cawqcawq ngae, aqlaf baqda naeq ngae, hawr-eu yawtsaq yawdawr-euq dawq ngaeq ngae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-anr nae tiq ghaq-anr bifcaf ghaenya-eu mae. Erliryav hawr-eu Erlirsaer aqnyaf-euq garkawv-anr narhaq sher. 2 Sanqpaq yawhuiq 2 yawnyir 15, yawhuiq 2 yawnyir 15-anr hawsher. Yeqliqkor meuq-anr jawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq khoer 50 ghaq Erlirsaer-anr mawr ngae, Erliryav-euq baoq Erlirsaer-euq khoertav keuvle-euq nga laer aer-awr, aqyawf-euq maeqshi le-awr mirtsa awv byav-euq mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 16 yawnyir 13 14, yawhuiq 16 yawnyir 13 14 lafkhoer khawf hawsher. Saqmeuqlav Saqloq cir yur-awr, aqyawf-euq ardov deuq-euq maeqshi Daqbir-anr cir saevdav naeq-euq mae. Pirma Saqmeuqlav Daqbir cir saevdav naeq ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq yawsanr jaqpyuq ni uvlanr le-awr, khoerngae nan nae nar, Yawsanr Miqyaer Daqbir naeq-aer jawrle-euq mae. Khoernar, pirma Saqmeuqlav lafmanr meuq-anr ghofler-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq yawsanr Sawrluv-anr byaerdzae yaf-awr, Sanqpaq Miqyaer nae bi oe-euq khaqyae-eu yawsanr Sawrluv-anr lavshuq shaq-eu mae. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 17, yawhuiq 11 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, Ngar yafle-awr, ngar nawq-anr khoergar dawq ngaeqcawq le-awr, ngaq nae nawq-anr biftaq-euq yawsanr tiqpav deuq yur-awr, aqyawfmaf-anr bifnaeq ma. Khoernar, tsawrhaq heudeuq-anr sheuqghae-eu nawq-euq gar-anr aqyawfmaf cawba-awr, gar khoer nawq-anr taef-aer maqpar darni pyavlar taef-a laer, Miqyaer Morseq-anr aernaeq-eu mae. Khoerngae, mqdmr lafkhoer Sanqpaq Miqyaer yafle-awr, aqyawf-anr dawq ngaeqcawq-eu mae. Morseq-anr biftaq-euq yawsanr tiqpav deuq aqyawf yur-awr, aqyuif aqtsu khoer 70 ghaq-anr bif-eu mae. Aqyawfmaf-euq khoertav yawsanr keuvle ngae, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq lof-aer aqyawfmaf gur-eu mae. Aerkhawf, tiqkhaer larkhaeq taef-aer aqyawfmaf gur-euq mae. Khoerngae nan, aqyuif aqtsu khoer 70 ghaq lafkhoer, Erlaqdar hawr-eu Meqdar aqnyaf-aq, Sanqpaq Miqyaer jawr-eu saeqghawv-anr maqle ni, yawqha-euq saeqghawv lafkhoer jawryaf-euq mae. Saeqghawv lafkhoer aqyawfnyaf jawrgar, aqyawfnyaf-euq khoertav khawf yawsanr keuvle-awr, aqyawfnyaf khawf aqyawfmaf lof-aer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq lof-aer gur-euq mae. Erlaqdar hawr-eu Meqdar aqnyaf khoerlof-aer janrluf-eu garkawv cafgaq ler-eu laer yaqguq tiq ghaq Morseq jawrgar caevcoeq coeq ghae-euq mae. Khoerngae, yaqguq pyeufngae nae Morseq-anr cawba-eu ghaq pyeuf-eu Yawrsuv ghaq aqyawfnyaf-anr lavnaq-awq laer Morseq-anr aernaeq-eu mae. Morseq aer-eu, Ngaq-euq dordar gharduq nawr myavnav te lor laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Miqyaer yawsanr bifnaeq-awr, aqyawfmaf dawqtawvluf Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq lof-aer gurgar ngar gaqmawf-eu ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu heu nyiq ghaq-euq garkawv-aq, aqdui-euq nuima caertanq bi tanqlar-awr, dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq khawf ghawqmyani anr-eu mae. Erlirsaer nuicaev bi-awr noeqcaev-euq lof-aer zifdan ni zif-eu mirnae, Miqyaer-euq yawsanr tsaqtsov-eu jeq Erliryav taf-aer nyiq myav byanni ya-euq mae. Erlirsaer Erliryav khar ir-eu gar yawqgar navluf ircaw-euq mae. Erliryav meuq ghawqmya meuq-anr ya ir-euq mae. Tiqpov tiqnav-aq, Erliryav Erlirsaer-anr taq oe laer aernaeq-eu khawf, Oe ma, nawr khar ir gar oe ma, ir ma laer aer aer-aer caw tae gha-eu mae. Arsaq saqlar ngae, Erliryav Erlirsaer jawr-eu paw ciqpyawr-awr narhaq-eu, Nawr aqjeq yamawf-eu nya laer narhaq ngae, Erlirsaer aer-eu, Nawq-euq yawsanr nyiq myav byanni ngar yamawf mir-a laer aernaeq-eu gar, Erliryav Erlirsaer-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, yawr ma-aer shaq-eu jeq shar-eu ngar la? Aerkhawf, ngar shir ngae, nawr heugar ngaq-euq dawqpae yawfluf nar, nawr ya taef-a. Nawr hawr-eu ngar khawf, Miqyaer-anr aqmyanluf pov nar, aqdui mawf-eu jeq aqyawf aqdui-anr bifnaeq laf taef-a laer aernaeq-eu mae. Erliryav nae Erlirsaer-anr muiq-eu yawsanr bifcaf ghae naeq-eu nga laer mawrlar-eu jeq-aq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu yaqguq deuq sarkir kamq-eu gar nae siqlar-eu mae. Erlirsaer zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-eu mirnae, Erliryav-euq yawsanr Erlirsaer-euq khoertav jawrle-euq nga laer aqyawfmaf aer-eu mae. Erlirsaer Miqyaer-euq yawsanr sharpov-eu heu-aq, guiqlanq saflar paw ya nar muiq-awr, maqya nar tiqjeq maqngeur-a laer taef-aer maqngeurni, yamawf geufmawf duidui-awr, Miqyaer aqyawf ghaq-anr sharpov-eu mirnae ya-euq mae. Nawr muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr hageuf mawf mir-a laer uqduq tanqmoq-eu mirnae taef-aer, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-anr tiqbyan ni tiqpov taef-aer yanya-eu maqngeur-a. Daefzir lawrnaeq-awr ya sharpov-eu mae. Miqyaer ymq-eu yawhuiq yawmanr deuq-anr dzawgeuf-awq. Daqbir Morseq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq yawsanr hawr-eu saflar paw puq haw mawr haw-euq jeq, Daqbir aqyawf-euq daefzir lafkhoer Miqyaer yawsanr bijawr le-eu heu arnavni huiq-eu jeq pyeuf-eu nga laer siqduq lar-euq mae. Saqmeuqlav nae aqyawf-euq khoertav cir saevdav naeq-eu khoer-aq, muiq-eu shawr-eu yawsanr-euq tsaqtsov-euq jeq pyeuf mae laer aqyawf siqnya mae. Irsaqleqlav tsawrhaq-euq sanqpaq geufni Miqyaer nae tsaqtsov-eu jeq-anr yaghoe mae. Tsaqtsov-eu jeq heu-anr nae tiqpawf-iq dov-ir-eu maqtsaq-a. Dov-ir nar, daefzir-anr yawqjeq yawq-aer pyeuflar nya-eu yawduq baw mae. Daqbir Miqyaer-euq yawsanr gar mr-eu garkawv yawmuiq-aer siqnya taq-euq mae. Daqbir Miqyaer-euq yawsanr Sawrluv-anr nae ghawq-ir ngae yamawr-awr, Miqyaer-euq yawsanr maqjawr-eu teu-aq, arnavni doerdzaeq-eu jeq pyeuf-eu nga laer mawrduq taq-euq mae. Khoermirnae, aqyawf yawr-aer doe-awr cawv-eu iqbax mr-euq nar, Miqyaer-anr aqyawf-euq yawsanr taq yurkhof naeqlaf laer shar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer muiq-eu shawr-eu yawsanr yurkhof-eu naeq-aer aqyawf yashaq mae laer siqnya mae. Teulof-aer durni, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqdui-euq daefzir lafkhoer gar maqbi mr nar, aqdui-euq mawrdo yawmuiq jeq maqanr-aer yawdui baw-eu shiqshaq taef-aer dzaeqlar-eu mae. Miqyaer muiq-eu shawr-eu yawsanr yurkhof lar nga laer Daqbir guv-eu navmaqtser muiq-eu yawsanr maqjawr nar, aqyawf-euq daefzir-aq, arsaq yawmuiq-aer maqsaq muiq nya-eu jurgaf ni ghae-eu baqgha-anr povka ghae luf-eu lof-aer dur-eu mirnae guv-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 51 yawnyir 1, yawhuiq 51 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-or, nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq baqdanae ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Nawq-euq myaq duidui-eu nanqyuni ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae ngaq-euq yawbanq yawlaeq shivbyov naeqlaf-awq. Ngaq-euq yawlaeq yawtsaq dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-awr, ngaq-euq iqbax-anr nae ngaq-anr lavshawr naeqlaf-awq. Ngar ngaq-euq yawbanq yawlaeq-anr siqnya-awr, ngaq-euq iqbax aqmyanluf ngaq-euq maeqshi javluf-eu mae. Ngar nawq-anr iqbax mrlaeq-eu mir-a. Nawq-euq maeqshi yawdoer jeq mr-eu heu-aq, nawr ngaeqlar ngae tsaq-awr dawr-eu uqtaf, nawr yarkhaq dar ngae aerkhar maqya nga laer yabi dovlar-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq yawsanr maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq mae. Jarlif yawoer dmq lafkhoer Miqyaer aqyawf-euq yawsanr saevka lef ma laer Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan taq-euq mae. Jarlif heudeuq Yawirlav yawhuiq 2 yawnyir 28, 32, yawhuiq 2 yawnyir 28, 32 lafkhoer aertaq-euq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 17, 21, yawhuiq 2 yawnyir 17, 21 lafkhoer paraer keuv taq-euq mae. Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq keuvlar ngae, shiqshaq khar piluf-eu tsawrhaq deuq khoertav ngaq-euq yawsanr saevdav naeq ma. Nawmaf-euq yaqmiq yaqyo deuq Miqyaer gharduq ngaeqdan taef-a. Nawmaf-euq yaqguq deuq mawrle-eu jeq-anr yamawr-awr, nawmaf-euq tsawrmawq tsawrkhav deuq khawf, yufma ghawqmya jeq maqmawr taef-a. Khoerngae yamq-anr ngaq-euq ghaqyaq ghaqkhaer pyeuf-eu yaqmiq yaqyo deuq-euq khoertav ngaq-euq yawsanr saevdav naeq-awr, aqyawfmaf khawf ngaq-euq gharduq ngaeqdan taef-a. Ngar mq-anr nae zanqler paq-aer ghae-eu jeq bimawr-awr, mirtsaq khoertav bisiq bimawr-eu jeq siqdof-eu miqdzaq puiv-awr, miqdzaq uqkhoeq dof-eu heudeuq bimawr ma. Yawr huiq-awr yawmuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq arnan maqkeuv le-euq minav-aer, nanrma yawrcuini pyeuf-ir-awr, bala khawf siqlof-aer pyeuf-ir taef-a. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr kharkur-eu tsawrhaq yabuq-ir taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, muiq-eu shawr-eu yawsanr saevka lef-eu garkawv heu-aq, yawqghaq navluf jawr-eu yawqghaq navluf-anr taf-eu uqtaf, guiqlanq saflar paw ghaq yanya-awr, mirtsaq khoertav doeni baoq heu-anr yasiq nyalar-euq mae. Mirtsaq doeni jawr-eu Kalizaq dawqtawvluf, baoq huiq-eu Miqyaer-euq gar heu-anr yapuq yamawr-eu mae. Arsaq saqlar ngae, muiq-eu shawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-euq khoertav saevka lef-eu laer mae. Aerkhawf, khoer-euq maeqhu tsawrhaqzaq-euq lafkhoer Miqyaer-euq yawsanr gar mr taef-a laer, Jarlif yawoer dmq-eu lafkhoer boftaq-euq garkawv, kawvma heukawv-aq, garkawv uqdzan tiqkawv pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Beqdeqgordeq arnan nanmuiq nan maqkeuv lar-euq siq khoer, maeqhu paw 800 khof ca ngae nae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer Yawirlav-euq khoertav yaf ka le-awr, Miqyaer-euq gharduq bingaeq dan taq-euq mae. Tiqnan-aq, mirtsaq tanqkhawr doeni aqbur aqli maqaer, teqdzaeq nyir dzaeq dzaeq-eu ghaq khawf, arkhof armyav khawr-awr, aqjeq-euq tsawrjeuq pyeuf-eu khawf, puq haw mawr haw-euq maqdur-aer, myaq-awr cuiv-eu maqtser pav ni, tsawrhaq dawqtawvluf muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ya taef-a laer, Yorhirlav-anr siqler taq-euq mae. Miqyaer nae panmaeq naeq-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhirlav garkawv heudeuq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae maqkeuv lar-euq minav-aer, yaeq yar khof ca ngae nae maeqhu paw pyeuflar-eu laer ghae-eu garkawv yasiq nya-euq mae. Garkawv heukawv-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae mirtsaq khoertav gar heumyavni mr-euq gar nae yawqjeq yawqtaf-aer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. nan bidaef lar. Iqnan gaqkaq yawduq-aer muiq nga. Miqzaq noeqgeu-awr damqlar mirnae, teunav maqtser miqzaq yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nar nuima mae. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de, miqzaq lafkhoer anaeq yawr de, daqmaeq yawr de, zawqha-euq nuima miqzaq daqmaeq-awq. Iqnan damqtaq-eu zawqdui-aer muiq nga. Miqzaq noeqgeu-awr damqlar mirnae, teunav maqtser miqzaq yadaq mae-eu, aqdui yawqghaq nar nuima mae. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de, miqzaq lafkhoer anaeq yawr de, daqmaeq yawr de, zawqha-euq nuima miqzaq daqmaeq-awq. Daqmaeq yawr de, anaeq yawr de, miqzaq lafkhoer anaeq yawr de, daqmaeq yawr de, zawqha-euq nuima miqzaq daqmaeq-eu ma, anaeq-eu ma, miqzaq lafkhoer anaeq-eu ma, daqmaeq-eu ma, ngaq-euq nuima miqzaq daqmaeq-eu ma. Nawq-euq uqmov ngaq-anr bi jawrlar. Uvlanr laf, huiqdui dui-eu nawq-euq baoq nae dzaeqdzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Yeqsur.